Мен Кыдыргазы Кайратулу, Кытай Халык Республикасы Санжу облысы Манас ауданы Жарку кыстагынан 2005 жылы Казакстанга конус аудардым. Менин арыз берүүдөгү себебим Кытай өкмөтү заңдуу токтом менен 1997 жылдан 2046 жылга дейин заңдуу токтом менен 3 жансанга берген жайылымдык жеримди жеримнин 2011 жылдан баштап берип жаткан жайылым тыныктыруу каражатымды белгисиз себептер менен бермей отур. Әр жылға 6000 юаннан жалпы сомасы әзірге дейін 78000 юан. Менің бұл арызды халықаралық құқық қорғау ұйымына, бірлескен мемлекеттер ұйымына, тағы басқа халықаралық ұйымдарға жолдаймын. Қыдырғазы Қайратұлы 2024 жылы 9 айдың 9 күні.